surang alun tantu denai maminta usa tuan guru sangko denai hanya singgah saja. De adora sorun sana sa kampung sa pamainan sama sodulunya mangko tapi jalaman tuan asalai babudi maguno dalam nagari. Kok kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan guru sangko denai hanya singgah saja. De adora sorun sana sekampung sapa mainan sama sodunyo mangko tapi jalan tua usahlah kayo tuan banggakan lama apa gunung kayu balinda punya orang punya awan jauh dari dun sana biarlah dapat titi tapi asalai babudi laguno dalam nagari. Tapi asalai babudi laguno dalam nagari. Apa guna kayu balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana. Terima kasih.